Well, ha míid an sochanacht in agla Shnámh pól san Aird Mhór do chuirm ceol dar bhenim cuisle ceol agus ha míid an somar Oíche chomóra do choláiste déagláin, choláiste gailing a bhí an sá céad bliain óchin sna fehadí agus naidjug fehadí agus na naidjug trochadí bhí choláiste déagláin na Aird Mhóra in Aird a réime an so san Aird Mhór. Tá bhfuil casa cúpla árán. Tá snú go hocht agus tá muid tá slú mórgaing. Well, Seán says an céad údaí do amach an mléana bit like. Seana-amhráin is somlacha. Sean seach bit, yeah. Sean is os cahan na mún gráinge mar a sóldí Beal na gaoithe. Beal na gaoithe. An Londonvis an smólín agus Árán sí desa, fáin desa agus Seana-amhráin. Seana, sí bheidís dearúrdta stocha I mélan phobail. Seana-amhráin tí bhí speisialta bíonn fada go. Má sé go des. Farí níl an irig na bhín a raibh choláiste déagláin, ní seasan sé hiile legagéis na chuigedaí, so mar sin de hána mar an sogadí agla Shnámh pól a há dír a cúpla slaat ó áit ina raibh choláiste déagláin céad bliain óchin an sá agus is fuirig áling í seo há an atmosfér agus go húntaach agus áit anna iarúnach chun chuirm ceol mar há macála agus an uaim agus go héir de stig sa bhuirigh go háling, so ha míid thógarid agus is féidirling a bheithestócha don áit ina raibh choláiste déagláin. Well, há an ócáid seo anocht a raibh grua gom mar ifigach gailinge chóir le catharach agus chun dé fortláirige agus is úntach an deis is a seansatha gom an gailing an teanga agus cultúr na gailing a ceiliúradh ansá san áit na bhfuil mé mo choní le os ceann scór blianan is agus chur ar thuaile istócha phobail na Aird Mhór agus phobail na Néise féin gultúr láidir gailing agus gailach a bhí ansá céad bliain óchin. Trí chóir éagsúla going, há chóir phobail na Aird Mhór an chóir áitiúla going an sochan a bheith canna, há páistí speisialta déagláin néfa an bhunscoil an sos an Aird Mhór, agus há áthas an domhnaring bhfuil chóir fearr na Néise ó Ghaeltacht na Néise treis techt in éir chuing agus speisiad son mar íon na speisialta an ocht ag an ócáid speisialta seo. Well, bhí is a going a gcónaí go raibh an choláiste ansá agus go raibh sé timpeall na háite ansá agus sé ní raibh annach chuid álas a going ar an gcoláiste agus an stair a bhí a bhaint leis agus tá áthas mór an bheith an sánacht agus bheith ceiliúradh an stair sin agus bheith canan na hárántaí is na dánaí beidir bheadh ar siúl san áitsa annach chuid bliain ó hin. Aird Mhór Community Choir an chóir ansa in san Aird Mhór tá timpeall trocha daoine páirteachán agus tá an conductor se an Gartland tá an húnta chu fad agus bailíonn muid le chéile gach oíche décéadaoin an fóir agus an gírig agus tá sé go húnta chu fad agus bun muid anna sás las. Stócha gúil beidir 6 nó 7 fear agus an lochdeile sé nó mná. Agus na hárántaí bheith siúla nach ná slíomh geal agus táid a láirt agus le annach chuid dis na dtíine caiisiad an gailing a láirt chun an órán sin chana. Agus an tarna órán tá siúla ná an saoire go fulla go héireann stócha.